Lakha Sirkep Amreng Constituency Jirikindeng Municipal Board Chairman Sing Terang Hemalong kechengsi avophong sening recho aphan kethok kejir pon. Sing Terang pen lamthe ke pachini do na tengki alangli avophong ki non hello kechengsi lo. Laben kechengsi hut horhak hortibuk kachopapon laki ingjiralo ahorhak chopapon. Laki kawe terangpi rongasar ahorhak laki babu timung lapen nihu ahorhak kachopapon laki joysing chinthong alang litu mapansi horhak chopapon lo. Labang sohut arnam achor kedoan atum chirap chitorunsi ning chamjin pen sening recho aphan chardom charipon. Lapen labang so long local MSC Rina Terangpi Sojeng Development Block along video Sadia Pruwa Tok BP lapen penangan ke thegeding atum chetong dun. Ana matura dak pen limit hang masih cuhor lo limit hang se turu sa hola si abu bur bukan bang meset asap sup nili harana tu hara ta pu atu bang asap sup asap kain tu bonstame lahan nang bong hiltum klaim pe la isi ba ke asap kain ba than lo si litum karbi hong hari atum isi la ke sang la so asi gachor kli la ke isi doctor along chelang dam son si kunale ultrasound nai ko son ultrasound no resala son sin piklang lo la si nili hin pen tu stame alang nam tu nang piklang lo la sab su bang thek lo si nili hin pen lo song thek kachi thek long pen nili ta apang kachelang thui phan sin nili ta me deuri karbi hong hari tu me deuri do so deuri long pen sa chelang pon pen sin nili so nam phani gi thel Jirikindeng pen samsing ing ti carbing long life.